Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтартӕ ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕ не сты, фӕлӕ ма сылгоймӕгтӕ дӕр. Сӕ рухс нӕмттӕ сын мысынц Цӕгат Ирыстоны. Цӕмӕй йӕ бамбарой, кӕдӕм сӕ хъӕуы, цы сӕ хъӕуы царды дарддӕр. Нырыккон информацион технологитӕ, социалон хызӕгтӕ ӕмӕ мобилон уӕлӕфтуанты тыххӕй бӕлвырддӕр базонын. Мызуры скъолайы ахуырдзаутӕн ног цымыдисаг зонындзинӕдтӕ бацамыдтой нӕ республикӕйы амалхъом адӕм. Уалдзӕджы рӕсугъддӕр бӕрӕгбӕттӕй иу ӕстӕм марти. Нӕ абоны программӕйы хъайтартӕ хуымӕтӕг, фӕлӕ ӕнтыстджын сылгоймӕгтӕ. Цы сӕ разӕнгард кӕны, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фесӕфт, уыцы сырхӕфсӕддонты нӕмттӕ сӕнусон кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны. Нырмӕ рохуаты чи уыд, уыцы 361 салдаты номы фыст ӕрцӕудзысты ӕфсымӕрон ингӕны нӕ бӕстӕйы сӕйрагдӕр бӕрӕгбон Уӕлахизы бонмӕ. Ӕдӕппӕтӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи бацарӕфтыд, уыдоны номыл мемориалон фӕйнӕгыл фӕзынд 1300 номы. Ӕнӕном салдӕтты архивон гӕххӕттытимӕ ӕгӕрон ӕмӕ зӕрдиаг куыст бакодта ӕхсӕнадон архайӕг Алина Коев. Проект «Хӕсты фӕд» йӕ куыст кӕны 2012 азӕй нырмӕ. Проект архайджытӕ сбӕрӕг кӕнынц, хӕсты заманы карз тохтӕ кӕм цыд, уый. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи бацарӕфтыд, уыцы хъӕбатырты стӕгдартӕ фӕагурынц сӕрмагонд сайттӕй спайдагӕнгӕйӕ. Ахӕм куыстытӕ цӕудзысты дарддӕр дӕр. Бархионтӕ агурдзысты Ирыстоны зӕххыл ӕбӕрӕгӕй сӕфт хӕстонтыл нымад чи рцыд, уыдоны. Ахсджиаг куысты сӕм фӕкӕсынц хӕстонты хиуӕттӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны ис 84 ӕфсымӕрон ингӕны. Ныгӕд адӕмӕн сӕ рӕстӕмбис разындысты ӕнӕном. Ныридӕгӕн уал кӕй ссардтой, уыдоны нӕмттӕ бахъахъхъӕныныл кусдзысты 2021 азмӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕмӕ Беслӕны скъолайы теракты хъайтарты кадӕн мемориалон къул байгом кодтой Беслӕны. Снысан ӕй кодтой регионты хсӕн фӕсивӕдон патриотон проект «Стена героев-ы фӕлгӕты. Проекты сӕйраг нысан у, цӕмӕй Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад ӕвзӕра. Сывӕллӕттӕ зоной ӕмӕ хъуыды кӕной Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтартӕн сӕ къухты уӕлахиз куыдӕй бафтыд, уый. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ ацы мадзал тынг ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ у ӕрыгон фӕсивӕдӕн. Уыдон хъуамӕ зоной, уӕлахиз нын чи рхаста, уыцы хъайтарты нӕмттӕ, цӕмӕй мах ныр сабыр дунейы цӕрӕм, ӕмӕ нӕ фӕндтӕ нӕ къухты ӕфтой. Мемориалон фӕйнӕг байгом кӕныны бар радтой Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтар Валерий Куковӕн, республикӕйы ветеранты комитеты сӕрдар Азиты Алыксандрӕн, Уӕрӕсейы Федерацийы хъӕбатырты мад Татьяна Днепровская, скъолаты музейты иугонды директор Гуыриаты Надеждӕйӕн ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары национ ассоциацийы минӕварады разамонӕг Жасарбег Атаевӕн. Кадджын уавӕры мемориалон къулы раз ӕрыгон армионтӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ, расидтысты, цӕмӕй иу минут ӕдзӕмӕй алӕууой. Мадзалы кӕронмӕ ӕвдыст ӕрцыд концертон программӕ дӕр. Стена героев – это дань уважения. Стена героев арӕзт у а бӕстӕйы мах сабыр царды сӕраппонд йӕхи чи нӕ бавгъау кодта, уыцы хъайтарты кадӕн. Уый тыххӕй мах хъуамӕ хъуыды кӕнӕм ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕн дзурӕм ацы цауы тыххӕй. Фӕнды мӕ бузныг зӕгъын Беслӕны фыццӕгӕм скъолайӕн ацы хъуыддаджы кӕй бацархайдтой, уый тыххӕй. Хӕсты хъайтартӕ ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕ не сты, фӕлӕ ма сылгоймӕгтӕ дӕр. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты Уӕрӕсейы сылгоймӕгты ӕхсӕнадон регионалон хайады уӕнгтӕ. Уыдоны фӕрцы Дзӕуджыхъӕуы цыппорӕм скъолайы арӕзт ӕрцыд акци «Женское лицо Победы», зӕгъгӕ. Бацӕттӕ йӕ кодтой сӕрмагондӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 75 азы кадӕн ӕмӕ советон тӕхӕг, хӕсты архайӕг Валентина Гризодубовайы 110 азы райгуырӕн бонмӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Валентина Гризодубова советон рӕстӕг уыд антифашистон комитеты сӕрдар. Ацы аз йӕ номыл нысангонд ӕрцыд сӕрмагонд майдан. Ацы равдыст сӕрмагондӕй арӕзт у скъоладзаутӕн, цӕмӕй уыдон ӕмбарой, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахиз нӕ къухты куыдӕй бафтыд, уый. Ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай хӕсты цы сылгоймӕгтӕ архайдтой, уыдоны ном дӕр ссарын. Ӕрмӕст Валентина Гризодубовайы номыл арӕзт нӕу ацы равдыст, фӕлӕ ма советон тӕхӕг, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Дауыраты Илитӕйы номыл дӕр. Цхинвалы сӕрмагонд къамисы ӕмбырды сфидар кодтой ирӕтты геноциды эмблемӕ. Ныв ӕвдисы цӕргӕсы судзгӕ базыртӕ, йӕ рахиз базыр та у ирон тырысайы хуызӕн ӕртӕхуызон. Саразын хъӕуы ӕппӕт мадзӕлттӕ, цӕмӕй дунеон ӕхсӕнад фылдӕр зона, 1900 дыууынӕм азы ирӕттӕ цы цъысымы бахаудысты, уый. Уыимӕ Хуссар Ирыстоны президент дыууынӕм июнь снысан кодта Хуссар Иры геноциды амӕттӕгты мысӕн бон. Бӕрӕг ӕй кӕндзысты ӕрвылаз. 1900 дыууынӕм азы дыууынӕм июны гуырдзиаг меньшевиктӕ фехстой Хуссар Ирыстоны сабырдзинадыл архайӕг 13 коммунары. Уыцы бон ирӕтты геноциды мысӕн боныл банымайыны хъӕппӕрисимӕ ма раздӕр рацыдысты уӕды цауты мемориализацийы къамисы уӕнгтӕ. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ ирон адӕмы ныхмӕ сӕдӕазы геноцидыл Хуссар Ирыстоны арӕзт цӕудзысты мысӕн мадзӕлттӕ. Бацӕттӕ сӕ кӕндзысты республикӕйы ӕппӕт министрадтӕ ӕмӕ ведомствотӕ дӕр. Ацы аз 100 азы ӕххӕст кӕны Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстон цы геноцид расидт, ууыл. Мадзӕлтты программӕтӕ цӕттӕгонд цӕуынц ӕппӕт министрадты ӕмӕ ведомствоты дӕр. Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ фӕвӕййынц ӕфсӕддон пъӕлицӕйы слестгӕнджытӕ ӕмӕ разамынды ахуыртӕ. Республикӕмӕ Уӕрӕсейы алы регионтӕй ссыдысты 100 бӕрнон кусӕгӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны фӕбӕрзонддӕр кодтой сӕ квалификаци, уыимӕ кӕрӕдзийӕн сӕ фӕлтӕрдзинадӕй фӕхай кодтой. Ӕфсӕддон пъӕлицӕйы сӕйраг управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Владимир Ковалев ӕфсӕддонты схорзӕх кодта сӕрмагонд хӕрзиуджытӕй. Саккаг сӕ кодтой, йӕ куысты чи фесгуыхт, уыдонӕн. Необходимо отметить, что наши сборы проходят... Ӕнӕмӕнг фӕбӕрӕг кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ нӕ ахуыртӕ цӕуынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы бон 75 азы агъоммӕ. Культурон программӕйы фӕлгӕты ӕфсӕддон пъӕлицӕйы слестгӕнджытӕ бабӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны мемориалон комплекс Барбашовы фӕз. Хъӕбатырты цыртдзӕвӕнтӕм ӕрбахастам дидинджытӕ. Уӕдӕ Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр Плиты Иссӕйы ном дӕр рох кӕнӕн нӕй, кад ын кӕнӕм. Уый къаманды кодта Цӕгат Кавказы ӕфсадӕн. Иссӕ цы бафӕдзӕхста, уый ӕххӕст кӕнӕм. Дӕнцӕгӕн хӕссинаг у, Сирийы ныртӕккӕ чи архайы, уыдонӕн дӕр. Хуссар ӕфсӕддон зылды мотоӕхсджытӕн райдыдтой ротон тактикон ахуыртӕ Цӕгат Ирыстоны. Пайда кӕндзысты БМП-3 ӕфсӕддон хӕдтулгӕтӕй, минометтӕ Сани, артиллерион установкӕтӕ, танктӕ Т-90 ӕмӕ ӕндӕр ӕфсӕддон хӕцӕнгарзӕй. Мӕнг ныхмӕлӕууӕгӕн ныхкъуырд дӕтдзысты ӕхсӕвыгон дӕр. Ахуырадон-методикон ахуыртӕ цӕуынц Тарскӕйы полигоны. Хуссар ӕфсӕддон зылды фӕндзай стӕм ӕфсады ахуыртӕ райдыдтой дыккӕгӕм мартъийы. Архайы дзы 400 ӕфсӕддоны ӕмӕ техникӕйы 60 иуӕджы. Пайда кӕнынц хибарӕй тӕхӕг кусӕнгарзӕй ӕмӕ хӕдтӕхджытӕ Ми-8. Командыгӕнджытӕ сбӕлвырд кӕндзысты ӕфсӕддонты арӕхстдзинад ӕмӕ эмоционалон ӕгъдауӕй цӕттӕдзинад. Аргъ кӕндзысты дӕлхайӕдты сӕ мысантӕ куыд акъуырдтой, уымӕн. Цы зонындзинӕдтӕ райсой, уымӕй пайда кӕндзысты хӕстон уавӕрты. Кӕсаг дарыны куыст дӕр рӕзы. Цӕгат Кавказы федералон зылды фӕстаг фондз азмӕ цӕугӕдӕттӕм рауагътой кӕсаджы лӕппынтӕ дыууӕ милуанӕй фылдӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Цӕгат Кавказы Уӕрӕсейы кӕсагахсынады территориалон управленийы. Уыцы рӕстӕгмӕ рапарахат кодтой кӕфкӕсаджы куыст дӕр. Профилон ведомствойы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ацы фарстайы райрӕзт баст у, промышленнон куыстуӕттӕ кӕй рӕзынц ӕмӕ уӕлдӕфӕн стыр зиан кӕй хӕссынц, уыимӕ. Цӕмӕй хъуыддаг хорзырдӕм раива, уый тыххӕй та куыстуӕттӕ хъуамӕ кӕсаг рауадзыны мадзӕлттӕ аразой. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ахӕм хъуыдыйыл иууылдӕр хӕст не сты. Ӕппӕт организацитӕ закъонмӕ гӕсгӕ не ххӕст кӕнынц хъӕугӕ домӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма нын сӕрмагонд ведомствойы фехъусын кодтой, цӕмӕй ӕмбӕлгӕ цӕстдард цӕуа ацы куыстуӕттӕм, уый тыххӕй инспектортӕн ӕлхӕд ӕрцӕудзӕн 30 хӕдтулгӕйы. Куыд зонӕм, афтӕмӕй раздӕр Цӕгат Ирыстоны дыууӕ ран Теркмӕ рауагътой 85 мин Хъаспийы кӕфы лӕппыны, цӕмӕй ӕрдзон уавӕрты схъомыл уой ӕмӕ сбирӕ уой, уый тыххӕй. Декабры мӕй Кӕсӕг-Балхъары Республикӕйы Теркмӕ ӕмӕ йӕ бакӕлӕнтӕм бауагътой 300 мин хъаспийаг кӕфы лӕппыны. Афӕдзы райдианӕй «Газпром» Межрегионгаз Владикавказ хӕстӕ бафидыны тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ арвыста 31 мин пайдагӕнӕгӕй фылдӕрмӕ. 4500 хӕсджынӕн фӕхабар кодтой, сӕ нымайӕнты бӕрӕггӕнӕны рӕстӕг кӕй фӕуд кӕны, уый. Уый тыххӕй хъусын кӕны «Газпром» Межрегионгаз Владикавказы пресс-службӕ. Январӕй февралмӕ республикӕйы цӕрджытӕй райстой 8000 хъусынгӕнинаджы. Колл-центры оператортӕм сӕйраг фарстатӕ баст уыдысты ӕрдзон газ нымайӕнты бӕрӕггӕнӕнтимӕ ӕмӕ сӕ бахынцыны рӕстӕгимӕ, уыимӕ хӕсы бӕрцимӕ. Центры кусы, центр кусы куыстуӕттӕн ӕмӕ организацитӕн. Специалисттӕ сбӕлвырд кӕнынц, нымайӕн прибортӕ раст кусынц ӕви нӕ, цӕмӕй пайдагӕнджытӕ фидой, цы схардз кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ. Хатгай афтӕ рауайы ӕмӕ квитанциты цы информаци вӕййы, уый раст нӕ вӕййы. Ахӕм цаутӕм колл-центры кусджытӕ се ргом здахынц ӕмӕ сӕ иуварс кӕнынц. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ газдӕттӕн компанийӕ хъуамӕ исой аслам ӕмӕ ахадгӕ лӕггӕдтӕ. Дӕрон цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыд, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты суӕгъд кӕндзысты коммуналон лӕггӕдты фиддонтӕй. Федералон закъоны проектыл ӕрдзырдтой республикӕйы парламенты советы ӕмбырды. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн цӕрӕнуӕтты ӕмӕ коммуналон лӕггӕдты фиддонтӕ компенсацийы хуызы баххӕст кӕндзысты. Дыууӕ льготӕйы хуызӕй спайда кӕнӕн ис кӕнӕ иу, кӕнӕ иннӕйӕ, кӕцыйӕ уый хъуамӕ равзара ветеран йӕхӕдӕг. Ныртӕккӕ проекты фӕлгӕты фӕзындысты уӕлӕмхасӕн льготӕтӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта фӕндаггон арӕзтадон рӕстӕг. Уый тыххӕй хъусын кӕны Дзӕуджыхъӕуы администрацийы фӕндаггон фонды разамонӕг Дзуццаты Тимур. 2012 азы сцалцӕг кӕндзысты 400 квадратон метры. Куыстытӕ ныридӕгӕн райдыдтой. Арӕзтад цӕуы горӕты 12 уынджы. Фыццаджыдӕр ивынц къӕйдуртӕ, уый фӕстӕ специалисттӕ байтаудзысты асфальтӕй ног уӕлцъар. Дзуццаты Тимур куыд радзырдта, афтӕмӕй фӕндӕгты ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты фыццӕгӕм октябрьмӕ. Сӕ иумӕйаг аргъ у 500 милуан сомы. О зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2010 азы Дзӕуджыхъӕуы сцалцӕг кодтой 30 фӕндаггон объекты. Ӕхсӕзӕм мартъийы бӕрӕг кӕнынц фӕндаггон змӕлды ӕрыгон инспекторы бон. Уый фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕхсӕзӕм скъолайы ӕртыккӕгӕм къласы ахуырдзауты райстой фӕндаггон змӕлды ӕрыгон инспекторты рӕнхъытӕм. Арфӕйы ныхӕстӕ сын ракодтой паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Уыдон куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй кадджын мадзал арӕзт ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Скъоладзаутӕ фӕндаггон фӕткы домӕнты тыххӕй бӕстон ӕрныхас кӕнынц ӕмӕ бирӕ базонынц. Фӕлтӕрдджын ӕрыгон инспектортӕ, фӕндзӕм къласы ахуырдзаутӕ сӕ кӕстӕр хӕлӕрттӕн бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбоны программӕ, радзырдтой сын ӕмдзӕвгӕтӕ, скъоладзауты базонгӕ кодтой сӕрмагонд уставимӕ. Уый фӕстӕ фӕсивӕд бахордтой ард. Ӕрыгон инспектортӕ ныхас радтой фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ кӕй хӕст кӕндзысты ӕмӕ кӕстӕртӕн хорз дӕнцӕг кӕй ӕвдисдзысты. Афтӕмӕй сын балӕвар кодтой ӕрыгон инспекторы ӕвдисӕндартӕ. Мадзалы кӕронбӕттӕн инспектортӕ сӕ чысыл хӕлӕрттимӕ шофыртӕн байуӕрстой сӕрмагонд сыфтӕ, фӕнысан дзы кодтой фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ. Ӕрыдоны районы пъӕлицӕйы кусджытӕ бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕ ракодтой паддзахадон лӕггӕдтӕ исынмӕ чи ӕрбацыд, уыцы сылгоймӕгтӕн. Ӕстӕм мартъийы фӕдыл арфӕ ракодтой Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады миграцийы фарстаты фӕдыл управленийы кусджытӕ. Миграцион службӕйы пъӕлицӕйӕгтӕ уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг паспорттӕ райсынмӕ цы сылгоймӕгтӕ ӕрбацыдысты, уыдонӕн балӕвар кодтой дидинджытӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ ма сылгоймӕгтӕн загъта миграцийы фарстаты фӕдыл хайады разамонӕг пъӕлицӕйы майор Гайсынты Фатимӕ. Тонировкӕ, зӕгъгӕ, профилактикон операци дарддӕр цӕуы. Мадзалы сӕйраг нысан хӕдтулгӕйы ӕвгтӕ чи ныссау кӕны ӕмӕ ахӕм хуызы техникон домӕнтӕн дзуапп чи нӕ дӕтты, уыцы машинӕты раиртасын. Фӕндаг ӕвзӕр кӕй фӕзыны, уымӕ гӕсгӕ шофыр нал сарӕхсы ӕмӕ ӕрцӕуынц фӕндаггон фыдбылызтӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ шофырты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнынц, транспорт техникон домӕнтӕн дзуапп куы нӕ дӕтта, уӕд шофырты ӕфхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй. Фыццаг хатт инспектортӕ ивар рафысдзысты 500 сомӕн, дыккаг хатт та 1000 сомы бӕрц. Боксер Федор Чудинов куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй йӕ фидӕны тох ацӕудзӕн дыууын фыццӕгӕм мартъийы Дзӕуджыхъӕуы. Уый тыххӕй йӕхи цӕттӕ кӕндзӕн фембӕлдмӕ нӕ республикӕйы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Федор Чудинов у дунейы чемпион. Фӕуӕлахиз дыууын дыууӕ хатты, дыууӕ хатты та фӕхӕрд. Федор Чудиновы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ цӕуынц сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Йӕ фӕстаг тох дӕр спортсменӕн ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Уӕд фӕуӕлахиз французаг спортсменыл. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ боксы изӕры фембӕлды Дзӕуджыхъӕуы рингмӕ кӕй рацӕудзысты Хуыгаты Алан, Зукъаты Давид, Челӕхсаты Георги ӕмӕ ӕндӕртӕ. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйӕгтӕ ӕрцахстой, хӕдтулгӕ чи адавта, уыцы нӕлгоймаджы. Пъӕлицӕйы хайадмӕ ӕххуысагур ӕрбацыд Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг. Куыд радзырдта, афтӕмӕй йын йӕ хӕдтулгӕ адавтой йӕ хӕдзары дуарӕй. Пъӕлицӕйӕгтӕ цырд фӕлӕууыдысты, сарӕзтой сӕрмагонд басгӕрст. Цыбыр рӕстӕгмӕ машинӕ ссардтой. Знаггадгӕнджытӕ хӕдтулгӕ фӕнд кодтой ауӕй кӕнын ӕмӕ афтӕмӕй хца бакусын. Барадхъахъхъӕнджытӕ уӕйгӕнджыты фӕд-фӕд ацыдысты ӕмӕ сӕ рацахстой Алагиры районы. Ныр дыууӕ бынӕттон адӕймаджы азымджын кӕнынц давды цауыл. Ӕрыгон закъонхалджытӕ хӕдтулгӕйӕн раппӕрстой йӕ цӕлхытӕ, магнитофон ӕмӕ йӕ аудиосистемӕ. Оперативон сгарӕн куыстӕй радхӕссӕг полицейӕгтӕ фӕбузныг хӕдтулгӕйы хицау, афойнадыл ын йӕ исбон кӕй ссардтой, уымӕй. Закъонхӕлды фӕдыл та байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 158 статьямӕ гӕсгӕ. Мызуры скъолайы ахуырдзаутӕн ног цымыдисаг зонындзинӕдтӕ бацамыдтой нӕ республикӕйы амалхъом адӕм. Хосроты Руслан, Гаглойты Азӕмӕт ӕмӕ Мызуры скъолайы рауагъдон Елойты Азӕмӕт ахуырдзаутӕн радзырдтой нырыккон информацион технологиты, социалон хызӕгты ӕмӕ мобилон уӕлӕфтуанты тыххӕй бӕлвырддӕр. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕттӕн нӕ бавгъау кодтой сӕ фӕлтӕрддзинады сусӕгдзинӕдтӕ дӕр. Лӕппутӕ сӕхӕдӕг сты амалхъом адӕм, алчидӕр цӕуы цавӕрдӕр куыстыл хӕст. Уыимӕ ма архайынц нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон царды. Хосроты Руслан ӕмӕ Гаглойты Азӕмӕт уымӕй размӕ дӕр иу ӕмӕ дыууӕ скъолайы нӕ бабӕрӕг кодтой. Фӕнды сӕ, цӕмӕй скъолайы рауагъдонтӕн ӕнцондӕр уа фидӕны сӕ дӕсныйад равзарын. Ӕмӕ уыимӕ сӕхи райгуырӕн бынаты цавӕрдӕр куыстуат саразын ӕмӕ уым фӕллой кӕнын. Скъолайы ахуыргонд фӕдӕн. Фыццаг, фыццаг къласӕй йӕм фӕахуыр кодтон. Мӕнӕ скъола баремонт кодтой. Ме рдхӕрдтимӕ ардӕм ӕрбацыдтӕн, уыдон дӕр амалиуӕгтӕ сты. Зӕгъын, ӕркӕсӕм, мӕнӕ сывӕллӕттӕн радзурӕм, цы куыст кӕнӕм, куыд кусӕм. Цӕмӕй райсом скъола куы фӕуой ахуыргонд, уӕд зоной йӕ, кӕдӕм сӕ хъӕуы поступить кӕнын. Гыццыл, цӕмӕй йӕ бамбарой, кӕдӕм сӕ хъӕуы, цы сӕ хъӕуы царды дарддӕр. Уый тыххӕй сӕ ӕрбаластон ме рдхӕрдты. Ахӕм фембӕлдты фӕрцы нӕ республикӕйы скъоладзаутӕ зонгӕ кӕндзысты амалхъом адӕмы цардимӕ. Хуыздӕр ӕмбардзысты куыстуаты рацарӕзтӕн йӕ пълан ӕмӕ йӕ фӕтк. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ахӕм ӕмгуыстад пайда у куыд скъоладзаутӕн, афтӕ амалхъом адӕмӕн дӕр. Поручению главы республики Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы курдиатмӕ гӕсгӕ хъуамӕ нӕ республикӕйы ӕнтыстджынӕй куса сӕрмагонд программӕ. Уый руаджы хъуамӕ амалхъом адӕмӕй ахуыргӕнӕндӕттӕн ӕххуыс кӕнын кӕй фӕнды, уыдон сӕ хӕсыл банымайой скъоладзаутимӕ бӕстон куыст кӕнын, ома сын сӕ зонындзинӕдтӕй фӕхай кӕнын нӕ республикӕйы экономикон райрӕзты министрадимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ. Ӕвзӕрст ӕрцыдысты ахӕм амалхъом адӕм, уыдонмӕ гӕсгӕ ныр ахуыр кӕндзысты скъоладзаутӕ. Ахуыргӕнӕндӕтты уӕлӕмхасӕн ахуырады гӕнӕнтӕ рӕзынц. Скъоладзаутӕн цӕттӕ кӕнынц ног программӕтӕ, цӕмӕй уыдон алывӕрсыгӕй уӕрӕхдӕр кӕной сӕ зонындзинӕдтӕ. Уый тыххӕй ныртӕккӕ нӕ республикӕйы ӕнтыстджынӕй кусы программӕ «Точка роста», зӕгъгӕ. Йӕ фӕлгӕты республикӕйы районты ӕмӕ горӕтты байгом кодтой ӕвддӕсахуырадон центры. Мызуры дӕр ӕрӕджы райдыдтой кусын ацы проектыл. Программӕ скъоладзаутыл куыд ахады, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Мызуры скъолайы та радон урок йӕ тӕмӕны бацыд ӕмӕ скъоладзаутӕ цӕттӕ сты, цы цымыдисаг ӕрмӕг базыдтой, уый сфӕлтӕрынмӕ. Ахуырдзаутӕ ӕрмӕст теоретикон ахуыртӕм не нхъӕлмӕ кӕсынц, фӕлӕ ма практиконтӕм дӕр. Астӕуккаг кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ кӕдфӕнды дӕр тагъд кӕнынц робототехникӕйы уроктӕм. Мызуры скъолайы программӕ «Точка роста» кусы националон проекты фӕлгӕты. Проект апарахат ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейыл, ӕрхӕццӕ нӕ республикӕмӕ дӕр. Ӕнтыстджынӕй кусы нӕ горӕты ӕмӕ хъӕуты кӕцыдӕр скъолаты. Мызуры ахуыргӕнӕн бӕстыхай байгом ӕрӕджы, скъолайыл 100 азы куы сӕххӕст, уӕд. Фарон нӕ скъолайыл 100 азы куы сӕххӕст, уӕд курдиатимӕ бацыдыстӕм нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ. Уый нӕм йе ргом раздӕхта. Уӕдӕй фӕстӕмӕ нӕм бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыд. Уӕдмӕ нӕм фӕзындис проект «Точка роста» дӕр. Нӕ районы хицауад дӕр нын ӕхцайы фӕрӕзтӕй баххуыс кодта. Фӕзындысты нӕм, ног технологитӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм ифтонггӕрзтӕ. Ныртӕккӕ Мызуры ахуырдзаутӕн ацы къласы уӕлӕмхасӕн ахуырадон къабӕзтӕй иу. Уӕдӕ дзы фадӕттӕ дӕр бирӕ ис. Скъоладзаутӕ ацы бынаты вӕййынц 2 сахаты бӕрц. Фӕлӕ дзы фылдӕр хатт баззайынц 4 сахаты дӕр. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дзы алчидӕр цӕттӕ у ног зонындзинӕдтӕм. Ацы аз байдыдтам ног направлени. Байгом кодтой нын ахӕм «Точка роста», зӕгъгӕ. Ма ис дзы робототехника, ис дзы промдизайн кружок ӕмӕ шахматтӕ. Ма сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ахӕм куыст. Тынг. Хонынц афтӕ нӕ хъӕуы, сӕхӕдӕг тӕхынц фылдӕр арвитын дӕ хӕдзармӕ нӕ бон сӕ нӕу, баззайынц ам. Ӕмӕ тынг уарзынц къухӕй аразын дӕр, мӕнӕ роботтӕ кӕнынц, уый фӕстӕ сын программӕтӕ кӕнынц. Скъоладзаумӕ исты цымыдисаг хъуыды куы фӕзына, уӕд ӕй йӕ бон у виртуалон хуызмӕ рахӕссын. Уыимӕ ма сывӕллӕттӕ цӕттӕ сты 3D-проектыл бакусынмӕ дӕр, фӕлӕ фылдӕр уарзынц роботтимӕ ӕмӕ коптертимӕ архайын. Къутӕрты Айдӕ, Гаглойты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ. «Рука помощи», зӕгъгӕ, хӕрзаудӕн фондыл ӕххӕст кӕны 5 азы. Юбилейы фӕдыл сарӕзтой егъау концерт. Архайдтой дзы Цӕгат Кавказы сфӕлдыстадон къордтӕ. Фонд ӕххуыс кӕны йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн, ветерантӕн, уыимӕ ма царды зын уавӕрты чи бахауд, уыцы адӕмӕн. Мадзалы ма фӕнысан кодтой фонды куысты хатдзӕгтӕ. Хуыздӕрты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Бӕрзонддӕр граждайнаг лӕвар Георгийы номыл кърестӕй схорзӕхджын кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Гулуты Хизиры. Алы ӕвӕрджыг хуыздӕр сын кӕнынц, кӕм сӕм ӕхцайӕ баххуыс кӕнынц, кӕм сӕм мӕнӕ искӕмӕн, зӕгъгӕ, сӕ ӕнӕниздзинад адзӕбӕх кӕнынӕн дӕр. Стӕй ма чидӕриддӕр бацӕуа ацы фондмӕ, цӕмӕй сын ӕххуысагур чи рбацӕуа, уыдонӕн мах нӕ бон цӕмӕй у, нӕ бон уымӕй ӕххуыс кӕнӕм. Ӕрхӕццӕ кӕны ӕрдзон зынгсирвӕзтыты рӕстӕг. Уый тыххӕй та хъусын кӕны нӕ республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрад. Миттӕ тайын кӕй райдыдтой ӕмӕ боныхъӕд кӕй фӕхуыздӕр, уый тыххӕй ныр тӕссаг уыдзӕн хъӕдты зынгсирвӕзтыты ӕрцӕуынӕй. Уый фӕдыл профилон уагдӕттӕ райдыдтой сӕрмагонд мадзӕлттӕ аразын. Се хсӕн сӕрмагонд цӕстдард ӕмӕ зынгсирвӕзтыты ныхмӕ тох. Арты уацары бахауынц зӕххытӕ, хус кӕрдӕгӕй сӕ сыгъдӕг кӕнын куы райдайынц, уӕд. Нӕй хъӕдрӕбынты ӕмӕ хъӕдты судзгӕ хсидӕвтӕ уадзын, тамакойы дымӕггӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм тӕссаг хауӕццӕгтӕ калын. Ӕвӕджиауы бӕрнон цӕстӕй кӕсын хъӕуы артдзӕст саразгӕйӕ. Хъуамӕ бӕлӕстӕм хӕстӕг кӕнӕ та хус быдырты цур конд ма уа. Куы нал хъӕуа, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы ахуыссын кӕнын. Профилон министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зынгсирвӕзтытӕн сӕ фылдӕр ӕрцыдысты, адӕм кӕм нӕ цӕрынц, ахӕм рӕтты. Сӕ аххосӕгтыл нымайынц, артимӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй нӕ архайдтой, уый. Уый та у административон кодексы закъонхӕлд. Профилон министрады кусджытӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр. Исты фыдбылыз куы рцӕуа, уӕд хабар кӕной сӕрмагонд номыр 01-мӕ. Рынчын уӕвыны фӕтк Уӕрӕсейы ивынц. Декреты рынчыны сыфтӕ кӕнӕ улӕфынмӕ чи цӕуы, уыдоны фиддонтӕ 2021 азӕй ӕххӕст кӕндзӕн социалон фӕдзӕхстады фонд. Уымӕ гӕсгӕ куыстдӕттӕг компанитӕ компенсацитӕ фидыны хӕсӕй суӕгъд уыдзысты. Уӕрӕсейы хицауады закъоны проектимӕ сразы сты парти Иугонд Уӕрӕсе ӕмӕ Думӕйы ӕндӕр фракциты минӕвӕрттӕ. Паддзахадон Думӕмӕ документ бахӕсдзысты декабры. Йӕ сӕйраг хӕс у, нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ ӕнӕмӕнг фӕдзӕхстады фиддонтӕ ӕнӕкъуылымпытӕй куыд исой, уый. Профцӕдисты сӕрдар Михаил Шмаков уыцы хъӕппӕрис нымайы ӕгӕр развӕлгъау. Уӕрӕсейы Федерацийы закъоны хицӕн акттӕм ӕнӕмӕнг социалон хъахъхъӕды тыххӕй ивддзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй закъоны проектыл бакусдзысты фӕллойы министрады. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стӕвтӕ-ыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.